Azul fell-akent a yessetma, anṣuf yis-kent ar tẓidanin n yemma ɛzizen. Ass-agi ad nexdem tiɣrifin lɛalit ayendin, xfifit, sehlent daɣen i lxedma. Nesɛa lkas d nnefṣ awren, awren normal, smid. Nesɛa lkas d uzgen lfarina. Sɛiɣ snat tɣenǧawin timeqqranin n yiɣes n tmettunt. Sɛiɣ tabwaṭ n yaourt nature. Ma ur tesɛimt ara, ur txeddmemt ara. Sɛiɣ tapakit n la levure chimique tamellalt, tlata lkisan n waman yeḥman. Donc, ad nkumaṣi, ad nesmir awren-nni d amezwaru. Ad s-nernu lfarina. Ad s-nernu iɣes n tmettunt. Snat tɣenǧawin. Ad s-nernu la levure chimique. Ad s-nernu yaourt nature. Ad s-nernu tamellalt. Ad s-nernu aman yeḥman, tlata lkisan. Bla ma nettu lemleḥ. Donc, dagi ad nessexdem amixeur. Ad nettmiksi waḥed 5 dqayeq. Ad d-uɣaleɣ, ad d-twalimt amek ad tt-nkemmel. Voilà, donc, miksiɣ-tent 5 dqayeq. Ɣummeɣ-tent s papier. Ad tent-ǧǧeɣ akkagi ssaɛa ad steɛfunt, d wamek ara tent-nesseww. Donc, tin ur nesɛi ara mixeur, tezmer ad tessexdem abatteur, mačči d aɣbel. Donc, akka ssaɛa ad d-uɣaleɣ ad tent-nesseww. Voilà, donc melmi tɛedda ssaɛa, steɛfant teɣrifin-nneɣ. Ad nedhen dagi lmeqli. Ad nkumaṣi ad tent-nesseww. Voilà, ad tent-neǧǧ akkagi ad ggwent. Donc, nekk ad kemmleɣ akka ad tent-ssewweɣ merra, ad tent-id-teẓremt deg lpla. Voilà, akken tettwalimt a yessetma, tiɣrifin-nneɣ dayen wejdent. Akken i tettwalimt berjent, xfifit ayendin, ssarameɣ ad tent-id-txemmemt. Donc, ma yella teɛǧeb-akent la vidéo n wass-a, j'aime, ur tettumt ara. Idha ad tiẓan i tikkelt tamezwarut, abonnimt à la chaîne-agi. Ǧǧiɣ-kent di lehna d lxir, ar tikkelt nniḍen mi yebɣa Rebbi.